mah hi e, guahzu ka thuaknate hang ka phang zong lai dipna nem ken. Hih sim leitung khasiat lua na hiam lia aw. Ka nuntak sung kuamah tung hehna nei ken. Thulgua lak tong ka kimu sung thulgua nuai nih gel khawlkhawm vang ngai sin thu lel khawm dih ni. Sangzo dia mong ngai ma sing. Nang ngai le lim min cia maw. Thulgua ma bang tong ciam kit ni. Melmu cil thulgua luang nuai vang ngai sin thu i lel thei a. Lungmei kai hui kisem bang itna bei ding lunglau hang. Leitung khuahun sia, haksatna, lauhuaina le buaina tampite kawmkalah na tate hunpha hong pia in, nangma gawm ahi sianpite tuni in ah beh le phung u le naute kikaikhawmin mopi thei dingin ah hun hoih hunpha khat nong ngahsak manin na tung lungdam ko in ah nangma min siangtho kong phat uh hi. Amen. Cidam ludam takin hong kaikhawmin hunpha nong ngahsak mah bangin mopina hunte zong a lamdang takin nangmah in hong ompih, hong makaih a, buaina nawngkaina khat beek om lo in ah thu le late a hoih pen, a kilawm pen, na deihna tawh kituak le na minthanna pen dingin hong gualzawhpih a, nangma hoihnate nong kilatsak ding nangma hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Vaite a kipan zingciang vaite hi zongin vai khempeuh ah Topa nangma zia bang na deihna le na lungdamna pen hong hisak in ah na minthanna nong kilatsak ding utin lungdamna teng ko kawm in ah Topa Jesu min suangin hih thu teng ngen ung Topa Pasian. Amen. Ei, mopi dinga kikuan ding ta ei. Ui lak gua lak lu khu khu lok lia nu koi lam na zuan diam. Ui lak gua lak hi mah leh zong gua in kei vang ngaih hi e. Na taktak ti mah maw leh phung kawtin na khua dam ah om lai vei na na tun ding. Ka taktakpi mah hi e, guahzu ka thuakna te hang ka phang zong lai ding na nem ken. Pai ta ngei leh. Pai, pai ta ngei. Ka nuntak sung kuamah tung hehna nei keng. Thulgua lak tong ka kimu sung thulgua nuai nih gel khawlkhawm vang ngai sin thu lel khawm dih ni. Sangzo dia mong ngai ma sing. Nang ngai le lim min cia maw. Thulgua nga bang tong ciam kit ni. Melmu cil thulgua luang nuai vang ngai sin thu i lel thei a. Lungmei kai hui kisem bang itna bei ding lunglau hang. Thulgua lak tong ka kimu sung thulgua nuai nih gel khawlkhawm vang ngai sin thu lel khawm dih ni. Sangzo dia mong ngai ma sing. Nang ngai le lim min cia maw. Thulgua nga bang tong ciam kit ni. Melmu cil thulgua luang nuai vang ngai sin thu i lel thei a. Lungmei kai hui kisem bang itna bei ding lunglau hang. Tuni sianpi le vungpite mo pawi ah. Tuni mo khang ni. Vok bangzah kigo ia? Inntek lam pan nih maw? Inntek lam pan nih, kuan lam pan a khat maw? A kigawm in thum. Ye. Kuan lamte a go khin. Inntekte a khat gawh diam lai ma lam maw? Ma lam a khat. Hi na kigawm thum maw? Ye. Inntekte gawh pen hi, a khat pen hi. Monu lamte gawh ding hi, gol mahmah hi. Inntekte mo ken ding hi, gol mahmah hi. Kuan lam pan a nasemte hi, nungak no teng. Mopi ding teng tung ta hi. Inntek pa tawh khut a kilet laitak hi. Inntek nu hi. Lawmsung teng pen Sia Siampi le Sia Ma Bung Ngui lawm teng hi. Haksat nopna kantan khawm in, sianzing vaihawmna sung sin thu khat luang khawm in, kum sawt lo bang tul ding sian in hong siam e. Kum sawt lo bang tul ding sian in hong siam e. Monu le mopa i lawmteng tawh man kilak khopna hi e. Inntekte thusim kikupna. Inntekte thusim kikupna hi e. Hih tengah ko innkuan sung panin upa pen U Tawng le U Bung i a tapa Thang Sian Nung le hih a inn sung panin a tanu u pen Dim Sian Nung. Tuni-in ah Topa thupha piakna tungtawnin ah i Zo ngeina mo kipi kitenna a kipan hi ni-in ah, ko a kuan lam ka hih manin ah a kuan lam panin ah keimah chairman in ah hong kisei in ah, keiman thu kong honna hong nei hi ning in, i kipat nadingin ah, hiah Pa Mang, Reverend Zam Mang in ah kipatna thu hong ngen hen la, tua khit takteh i thugen theih nadingin ah a kuan lamte hong ken te hawm in ah, tua panin ah i thute damdam in ah pan ton ni ci, tua a masa in hong zasak nuam ing ei leh. Thungetna hisak ni maw? Topa, leitung khuahunte sia in ah, Kawlgam cidam lo hi laitak nangawn in ah zong, nangman na tate tuni sun hun hi lai mun Pa Kapte bangkua sungah, Pa Pasian, nangma kiang pan hong pai itna kingaihna thu kam kum khawm vaihawm khawm thei dingin hun manpha hun kilawm ngahsak Pasian, masa in ah na tungah lungdam thu ka hong ko masa uh hi. Muan dang suan dang nei lo kote nuntakna tantan khia hi. Sihna pan a thokik Jesu Khrih min siangtho suangin nangma hehpihna ngenin nangma tung kia bungvalin kote biak Topa Pasian aw. Amen. I hunte a nuam theithei, innkuan vaihawm in a nuam theithei in ah, kalsuan to hi a, thiat ni in ah. Nai 2 sung hun nei hi thiat lel ahih manin ah, damdam in ah hunte cilbawl het lo in ah, paito ni cih tua masa in ah pulak nuam ing in ah. Den ciang zong ko a kuan lam panin ah, miang kilahna zong nei nung in ah, tua ma diak in ah, tua ma diak in ah, ka lungsim ah om ta didi pawlkhat pulak om in ah, tuate pulak tawh kawm in ah, ente kimeisena tawh zom to ni cih tua gen nuam hang in ah. Tuni pen Sia Mung Tawng in ah, a zi Siamah Niang in ah thugen laitak a bang na cih kha hi ding hiam? Hia tengah mawtaw pi kel om in ah ci in ah, i thugen ding kitangtat kei in ah cih dan ah, i thugen ciang pen i zite khawng i mai-ah om leh amau mit hek en pian a thu kigen in maw. Sau lua ci ahi zongin, a tua ci ahi zongin ah, amau mit hek kian a thu kigen pian hi mawk in ah, mawtaw pi kel hong hawl khat mah na om pian dan in. Na taktakin bel ka kum tawm nawn khol lo hi napi in ah, hih bang lian ah tua bang a mo kipi kitenna ah ding a chairman ka sep cilna hi zen ahi ve. Tuni a zi a nei ding Sianpi pen ka pa uh Pu Gin Go Thang suan a tute sung panin ah a masa pen hong hi ahih manin ah, ko a pate pen nuam phadiak e maw, nuam phadiak. A pa bang nuam phadiak e, aman hong gen ngam lo ding in ah, a pa pen amah zi nei ding sang zong nuam zaw lai in ah, amah man pheisa teng hawm, amah man na ken a Sianpi a ding bek sitsak ding a kici zaw e. Zong a lungdam huai bilbel a, amah tu kum 31 hi in ah, ko a pate pen ama pa lian in bel 26 khawng hi in teh a zi nei. Ko a pa dangte pen picin mahmah khit ciang nei e maw. Picin mahmah 35, 36, 37 cih bual khawng a, a kinei hi in ah. A pa sim lo, a pate dang bel hong dem zo ai ve. Sianpi in maw, hong dem zo suak in ah. Tua mah zong ka lungdamna uh e maw. Tuate a phadiak a, a zi ding cih pen, hih tengah Pa Kapte le Nu Cingte i pen kumpi hi sawnsawn ahih ciangin, ko pen nuam, kei bang nuam phadiak e. A bang hang hiam cih leh Bungpi pen M.Div kum 3 sung ka sang naupang pil cim ka sak hi. A tua pen a Sianpi in ah a zi ding hong ngah khelkhel pen, a tu ciang dong mah nungak kei a tu le dong a pau thei lo pen a bangci lampi zong tawn ai tam cin kei bang lamdang na sa na na angtang peuhmah e. Ina nuam peuhmah. Ama i pu, Pu Gin Go i tu teng khempeuh lak pan amah pen zi hong nei masa ahih manin ah, a nuai-a teng khempeuh zong suahtakna hong pia suak in ah, tua mah zong ka lungdamna lianpi uh hi. Hun laitakin ah kikan cih khawng pen a om thei lua hi. A ute man hong pan leh zong hong hoih toto, zong kizom toto thei ahih manin ah, nau tangval ding zong nei, tangval nai lo zong nei. Ahih manin ah ama a dingin ah, tua pen ko lam panin ah lungdam pih peuhmah cih tua masa in ah gen nuam ing in ah. I nei khua hun hoih loh tawh, Tedim mah ah zong nu le pate a om sunsun zongin ah, a Kawl lam ahi zong, Zangkung lam ahi zongin ah, galvai in ah a na om uh takteh ko bel hi tengah ko unau teng kian khawng mah bek na om in ah na na pang ka sim pian in ah. Ahi zongin ah Topan hong makaih in ah Kawlpi panin ah pate, panote, den ciang meihset ning in ah amau a hun lapin hong tungto thei uh. Hi kei leh kei bangah chairman hi lo dingin, hi tengah palian bangah a thu sung ding khawng peuh hi mai thei dingin ah, a tua sang tua thu sung lai mawk leng bang ci ding cih kei khat hi in, a pi takin ah lungdam cih tua pulak nuam ing in. I hun bel damdam in, zawi toto ning ka cih mah bangin ah, i ante zong vawksate zong a kikhah pan hi in ah, an sial ngak zong nuam lo tangtang lo ding ahi teh. I thu bel tam het lo dingin a pi a om sunsun pen sausak mahmah lel leng zong zang nop lel ding hi. Maw, hoih takin ah, toto leng zang nop mahmah ding. In ah, i meihsetna lam panin ah hong pan ning in ah, a masa in ah ko pu lam pan ci ni, ko i ngawng kua ding ko pu lam pan in ah kua teng om thei hiam cih tak ciangin ah, a kua a, i tengah Pu Hang Go Pau te panin ah ka nu no maw, pi no. Yang om thei, amah Lawi Bual ah. Tuate ka pu Gin Pau te panin ah, ya ka pi kha nu maw, ka pa om thei. Tua khit teh Pu Khual Mang, ya Lamzang pan maw. Tua khit teh ya Pu Tuang maw, Pu Ko Sia ni sung panin ah a tupa maw, Pu Tuang Thawh Tuang mah te, Pu Tuang Tuang om thei. Tuate Pu Lian Pu om thei. Pu te lam pan. Tuate Sianpi i a pu ding lam panin ah Pu, ta chairman Pu Piang e, Pu Piang lo kuam guai. Pate lam pan hong suak ve maw. Nang Go Pau Kawl pan, Pa Thang Zen Suan Kawl pan, Pa Cin U Khai Lian Cin Kawl pan, tua khit teh hia a Mun Mang, amah zong Buanlia EBCC a maw, hia Kawlpi om zong. Deih Lian, tu lam pan. Den ciang tu lam pan a meihset nuam pian a, sam nai lo. Tuate, a Sianpi i pate lam Au Kham Tawng maw. Ka nupi uh maw. A ko pinna ding tua khit teh, tua nuai a kei hi pah ka zi nang zong ding peuhmah. Lai lo a ka gen pen hi e amah maw. Bang gen hiam cih bel gen kei ni, lai lo a ka gen pen. Kei bel Sianpi pano maw. Ka min hong thei nai lo na mu le dong kei zong bel ka min mai a nih bang thum bang Pasian hehpihna tawh hong kibehlap in ah Professor Reverend Doctor Pau Suan Kam, TTC ah Lai Siangtho maw, siapi hing cih maw, tua Sianpi pate lam pan. Tua khit teh hia a Pa Dal le a Nu Huai, a Pa Thawn le Nu Sian Nu. Tua lo Zangkung ah a Pa Piang le a Nu Sian, Aussie ah a Pa Sing le Nem. Tua khit teh Zangkung ah a Nipi le a Ni Neu maw. Tua khit teh hi palian bel den teh hoih tak meise dong na pau nai kei ve. A tuai ve ka cih cih maw. A tuai ve kong gen den teh. Nang mangngilh lo lo a. Tua ciang tute lam panin ah. El, Pa Dong. Pa Dong hi ei. Ina ama tu laitakin ah, Parian ah, Pastor Ban ah, Ciamah Ciang i LC, EC ah Principal siapi pa mah hi. Hi tengah ka u Sawm u zi. Lun. Tua khit teh, Deih Lian nang zong pa dah hi, Kawl pan maw. Tua ciang hia Tedim pan, Pa Khup, U Khen Khup, Nu Nuam nang ding o. Tua. Tu lam pan tua beh, tua beh lam pan Reverend Zam Mang. Tua ciangah hiah Leilum a Reverend Khup Tawng i Nu Cing maw. Ding o. Non, in bel Sakon lam teng i theihsa hi maw. Sakon lam a boss. Tua khit teh ka nu i sanggamte lam panin ah Nu Niang Sa. Thusungpi maw, Tamsi tuni a Pa Lian Kha En Lian maw. Ka pate unau sung uah amah pen a tum nihna. Tu laitak ka pate unau sung uah amah tawh, hiah Pa Dong i Pa Seng Pan tawh, ka nipiu Deih Cin ko mah ne. Tanu Deih Cin i a nu tawh ka nipiu amau thum hong dampih lai hi na tuni a, hite Tamsi hong sem ding pen ka Pa Lian uh Kha En Lian hi. Amah bel Tedim a khang a hiang a 86 pek pan a, Pidawta lamah lo va kho in ah, lo va a khawh tak ciangah amah pen nasep a kizen a hat ahih ciangah thun kam kai a awk hiau e maw. Hong ciah nawn lo tua zi a na khat ahih ciangah maw. Tua ciangah Tedim khang ahi hangah tu laitak a khangthakte na hong telpih nawn pha lo in ah, ka pate sungah amah le ka Pa Mung Seng Pan, ka nipi amau tengin hong dampih lai cih, inntek lam te mate, a pute hun a pia in ah, tua khit teh a ban in ah pai toto ni. En a pu lamte hun i piak i pahtawina kuai khut betna tawh muak tawh mah. Keimah hong ding phot mai ning in ah, tuni ko thusunna pen zan a, zan nitak a hong kuan khin na hi uh ciang uh a maw. Tu pen no tuni hong pai tengin na zak lo uh hang, hong kuante thu ko zan a na zak in kai uh ciang uh a, ko lam pan dawn kikna hong hi ding. In ah ko pai zia ci mai ni maw. Tu khat di a pai kai uh ciangin ah a lamdang a nong na tuat loh ding uh maw. Tu gen nuam ing ei. In ah, masa in ah a thu i pai ma in ah, ko sung zong den a nong kimeihset mah bang un ah inntek ah hiah Pa Kapte maw, amau pen unau numei nih le pasal li, pasal li mate, pasal li hi in ah tu lakah hiah ka Pa Kap bek a dam lai pasal maw, numei bel khat a upi nu maw, tu Malaysia a om in ah, amau nih bek a dam lai suak in ah, amau unau a maw. Tu ciangin ah, i din amau upipa pen Paupi, Tan Phiu Paupi maw, nidang a bel Tuibung a bawl maw, tu pen hi ei. In ah nung kumang nusia maw. In ah, amau unau tawh kisai thu a teng suak vak in ah, tu lo a dang teng bel a sanggam teng zan in zong pawlkhat kimeihset hang in ah, tuni a khualam pan a hong pai sanggam bul zaw deuh teng ci mai ning maw. Hih lai ah, Ngam Khai, amau pai thei in tu ciangin ah, den a kong gen mah bangin ah ka Pa Kap i a u, ka Pa Kam, Lang Sian Kam i zi maw, tu Nu Ai Thang Zam pan hong pai maw. In ah, den a ka Pa Pau zite, ka thar lopi nute bel Kawl ah om in ah, amau hih galtai tawh a om suk in ah, zong lah inn lam hong kahtoh nading hamsa maw. In ah tu teng tawh amau pai thei lo suak vak in. Tu lo sanggam lam pan hiah, beh lam pan Sia Pau Muan Lawibual ah thei nu cin maw. Ciangin ah Sia Kap Tawng Thang Zan. Ciangin ah, ya, Sia Mang, Thang Ken Mang, Kham Khualam tang. Tua lo, a dangte bel numei khualam pan in tua kong a om in ah, hih sung, ya, Sia Pau Hang Mang maw. Tua phung a Hau Mang pan om maw. Ute lian pen Kawl ah om in ah, hong pai thei kei in ah. Hih lai ah i thei ding ah, tua Lawaka Maman i pasal thawntate maw, ka u Vum Liante pawl, amau pu lamte hi. In ah, amau zong kuamah a om mel lo suak. In ah, a pu taktakte Kawl ah om in ah, a pu lian zong in nusia in ah, a zi pen nung cik lai ta khat a tuk in ah a khe steel thuah in ah tawh hong pai thei lo suak. Tu ciangin ah hiah Vungpi i a nute ciang pen i theih ding ah hi Sakol lam a teng Pa Dai, Vung Dai i cih maw. Tu hi in ah amau pen hiah inntek nute pen amau nu masa, nu nihna cih om vak in amau pen hiah inntek nu, Nu Cing Lun Cing le U Suan Kham Khua Suan maw, amau nih a dam hi in ah tu sungah U Kham Khua Suan in hong lawsia maw. Hi in ah Lun Cing bek a dam hi in tu ciang a nu uh, a nu Kilkun tu tawh pen hiah Thangtui maw, hi sak ah tu dam lai tu ciangin ah Bukpil ah Lian Tong tu ciangin ah Malaysia Vungpi a cih khat mah ci lai. A nunote maw, tu teng hi. Hi in ah tu ciangin ah a pate, Pa Daite unau ah tua ko inn sak a Kaimangte, Kaimangte pa maw, tua Suan Khaite pa tawh zong a pa uh a ki-unau maw. Tu ciangin ah nidang in ah mawtaw hawl pa Pum Do Pum i cih maw. Tun hiah Siangsawn lutna gei a ta inn Tungthang i cihte Pa Pum Do Pum tate hi in maw. Amau tute teng hi in ah, den a U Kaimang sanggamte bel hiah U Nem Ning om, Ngaih Niang om mah ta. Tu Suan Khai u le a nau maw. Ok. Hi in ah tu lo pen Thang Pu bang man bat lo maw, ma la buai hi in cin. U maw. Tua teng ute lam pan maw. Hi in ah tu ciangin ah inntek ka bel hiah ka pate in ah ta numei li le ta pasal thum a nei hi in ah, Vungpi pen a u pen hi in ah tu ciang a nihna pen Nuam Bawi hi in ah tu ciang Mung, Do Khan Mung maw, tu ciangin ah Dai Suan Kim, tu ciangin ah pasal nih, tu ciangin ah Man Dei Huai, tu ciangin ah Suan Sian Cing, tu ciangin ah a neu pen Pau Deih Sian, Sianpi maw, a neu pen. Tu teng pasal thum le numei li hi. Hi in ah tua teng hi in ah tuni in ah kei kong din theihna thu bel hi Tedim ah zong lah ko a na tai masa zaw, hi Tedim a na zuan masa zaw hi a ka pate uh sang maw. Hi in ah amau Tedim zuan in ah tu ciang a zong lah midang lah om lo, ko zong lah a om sun teng a na kizom hi in ah ko sang bang a zong a pa a gen zaw di, a gamtang zaw di zong om thei di hi napi in ah, ko a nai teng a na kiman suak ung in ah ko ka pate uh pan in ah khang gukna pan a na na ka in ah tu pan hi in ah tu ko kizopna maw. Hi in ah tua teng ci mai ni, ko kimeisatna maw. Hi in ah ko lam pan tua teng hi vak in ah, ko zan in ah kong gen mah bang un ah zan in ah hong kuan in ah ko amau a kuan lamte in ah nong kuan uh ciangin ah ko zong khualam tawh kithuah ka hi uh ciang uh a khualamte tawh zong tua mo vai hi ta leh bangko vai zong khat le nih ka kigen dih uh om ahih ciang a 12 hong man thei vat lo hi hong ci zong tua zong hong thum nuam vat ung ei. In ah ei pu ei pate in ah bangkua a panmun nei di, tu ci di ci ei zong in ah a na golh mah bang un ah ko lam pan zong kitangsapna tuamtuam om in tu teng tong zong lah kikum nuam in ah, tu ziak a tawm khat hong zekai ung. In ah ko bangkua sungah hih ci bang thu, tate mo kha thei di, naute mo kha thei di hong om ciang zong, ko zong nuam ung in, a tanu tak pen a nau, a naute nih bangin a kan khin hi in ah, Vungpi a naute nih bang a kan khin hi in ah, zong ciam nuih le cih takah a ni taktak ciang um pan ni e peuh kici zanzan in a kau nau. In a, ama tu bang a, Sianpi tawh hong ki-it thei, hong kingai thei ahih ciangin a, numei lah khat a sap, pasal lah khat a sap maw. Tu i hih ciangin a tu a kituak thei i hih ciangin a tu nuam hang cih di hi vak in a, zana nong kuanna uh tawh kisai in ah ahih leh, kuan lamte in ah, ko ngeina om mah bangin ah manpih ding ci-in ah, teng thum hong lui hi. In ah, mite in bel zong 200 300 ci-a amau ciangtanna lakhiam lo khang lo hi in ah, ahi hangin ah, mi mai-a 100 lai dal khat dal nih i kilui zong la nuamsak lo ahih ciang ci-in ah tute tawh, man le mual ci-in ah teng thum hong lui hi. Tua ciangin ah, zu le sa ci-in ah zu zong zanin hong puak in ah, tu pen zanin ah ne nai kei phot ni in ah zing ciang ne ni ci ung ko maw. Tu pen ka deihna uh in ah zana hong zu puak pen ka nek pah lohna uh pen tuni-a ko sa hong gawh ding tu tawh mo kha nuam ka hih manun ah zana nong zu puak uh pen a kine lo tuni-a a kine pan hi cih zong, ko ngeina dan maw, tua nong theihsak nading uh hi e. In ah tu ziak a, zanin zong bel ko bang sa bang hong gawh zo lo ding hi le hong bel nong zu puak uh ne pah ni ci ding, ko lam pan zong ne ding a kilawm teng kikho pak ding a tu teng tawh ne ding a, ahi moman pen kon nek uh ahi zong bang ahi zong zan nitak a zong a man thei thu ko i zia maw. Tu hi. In ah tu ziak a, khen nih khen thum kon suahna uh tu ziak kei va kei nong telkhial lo ding uh maw. Tuni in zong a vekin gawm gai leng zong hi thei. In ah ahi hangin ah, ei, kei mahmah kut a in zong ka ngeina uh tam tel lo in ah, a tu tungtawn a maw, i tua tung panin ah, i ngeina mi in a theih ding maw, i tate i naute in ah a theih nading ci-a zong deihna hi. In ah hih man tawh kisai in ahih leh, ko bangkua panin ah a nau zong mo khat in ah i tate bel zong i it mahmah hi in ah sum le pai tawh khen ding in tuat leng kuamah ahi a pia nuam om lo ding hi mah ta lehang in ah Pasian in ah i tate letsong a hong piak hi a, a nau zong lah kha khin a, a nau zong lah man ne tuan lo a, a u cianga ne deuh ding cih zong, u pen cianga manpha deuh cih zong om ding a, a naute zong peuh hong lungkim lo kha ding ahih ciang cih ka it a maw. In ah Pasian letsong ahih ciangin ah ci-in ah hih manpi tawh kisai pen hong ne lo hi nung. In ah, mo i kaihkhak ciangin ah ko ngeina hi leh mualkhup kilui a maw. Ko ngeina hi leh pen, tua dana hi lo ding a, no zan banga mo hong hel ding ci mai ni. Tu hi leh zana a mualkhup hong pia pah ding. In ah tu hun ciangin ah ei, Sakollam le Miuh mah ci leng bel khua khat tuak hi lel hi ciang zong mual zong om thei mah vak in ah mual khat bangzah. U Kham Tawng bangin bel mual bang bel tam mansak mahmah ven mual. In ah ahi ta zongin khuasung khat a teng i hih ciangin ah ko ngeina hi, a manpi i lak kei leh mualkhup zong la lo mete. Tua ahih ciangin ah mualkhup ding pen a ngeina hi leh bel 30,000, ahih kei leh 30,000 in ah, a hiang 50,000 hong lui in maw, mualkhup zong hong ne kei nung ci. Hi, ko a sungah hi tegel lian hi e, ko ngeina maw, a tuni pen ka tuat uh hi in ah, tuni in ah, ko ngeina mah khat zanin hong vaikhak keng in ahi ta zongin ah, ko pen sangawng ne in ah, sangawng nek ciangin ah, 10 maw, no a kuan lam pan li, ko lam pan guk maw. Tu ding hi in ah tu pen, sangawng ne cih pen in ah, a min nei in ah, tu a sangawng ne ding ten zong amau tan ding pen ne lo in ah, amau a it a ngaih khat uh pawh ne maw. In ah sangawng a ki-um ciangin ah, tu sangawng pen in ah nidangin a khiatna a gen ciang, hih monu mopate deih loh pen in kikhen kikakna khat a nei leh kua tengin sangawng ne ci a kikanin tu tengin gawm tuah kik ding ci a, a deihna hi in ah, sangawng tawh kisai in ah, no lam panin ah na tanupi uh maw, tu in ne ding maw, tu ciangin ah thal loh pa in ne ding. Tu ciangin ah monu mopa hi ding in ah, tu pen dena kong gen mah bangin en ei a pen ne ngam lian lo in a dang khat hawh thei mete. In ah sakuang a tun ciang a kei pen tu hi ngei, kei a kuan lam pan haitawi hi ngei, thal lo hi ngei ci ei nekna mun tek kigen e. Tu dih ko inntek lam pan ahi leh bel tanu nih nei in ah tanupi tawh tanu nau zaw maw, tuitak le sawl la maw, ko ci ung in ah tu gel in ah ne dih, tu ciangin ah thal lo in ne dih, tu ciangin ah sungpi in ne dih, tu ciangin ah thusa gel in maw, thusa pen beh thusa le veng thusa om ko kuk pha dih. In ah hih sungah, hih sangawng i pen, a sangawng pen tanute in huan lo in ah sungpite in huan. In ah tu a sangawng pen, hih lailo khawng bang pen bel amau sangawng pen mi 10 a phak leh bak 10 suah lian. In ah amau kiang bang a na leng bel i kuang a sa bak gol vum veva. In ah, tu dan khat hi. In ah hih sangawng tawh kisai maw. In ah, a thu a, a tu dan lian ahi lo an den ciangin ah hih tengin mete an kuang ung khopna nei le ci ni. In ah a sangawng zong bel a kihuan takpi hi. In ah tu pen den ciang tu nong thei dih uh. Hih sangawng pen kei bang thei ngei lo. In ah dena Sia Kam cih mah bang a ei zong i pate muang in ah, tu le pate om nawn lo cia kua lam a mopawi sim in ah ka va sim a leh tu lai a ten ah ama nek dih tang a kei hong hawh in ah, tu le ahi a sangawng ne cin, a sangawng ciang a pen buhsih ahih kei leh tangsih tawh kine kha. A tu lo a dang pen bel a ci ma ne. Sangawng ne teng a bel a kituah a tuam a kibawl khualam bang a maw. Tu dan hi in ah, sangawng ne kha in kei zong lah a thu thei lo kai cia inn ka tun cia ka nu kiang a kua mopawi ka va sim le sangawng ne kha veng aw ka cih leh tu hong hawh penpen ciamteh in la zing khawng ciang na kituah khak le nang amah na hawh kik dih hi, hong ci e. Hawh cih ciang kei tan dih amah le ken amah nesak kik dih ci. Khang tua i paunak ah bang i ta cim nuai a sa kibak gel tui a kithuk cih te pawl dan a tu dih a na hi dan hi. In ah tu khat ei hih sangawng tawh kisai maw. In ah, mun khat khat a bel, hih khuasung khawng ah zong bel sangawng kituam nek lo in ah, a sangawng pen at zan in mipi in ne lel maw. Tua zong a kizang zong om in ah, a thu a, ko zong a khangthak vive hi in, kua teng in ne, kua teng tu cih zong a kithei lo zong om thei ahih ciang a, tu kawm dih i deihna hi in cin maw. Tu hong gen nuam ngei. In ah a lim dan ahi hiang a thupi a deihna a nei hi in ah, hih sangawng pen tun bang, tua pen mo kilei hi in ah, zing khawng ciang, inntek in en nei zo ding, i tate sa gawh kik ding, ko bang khatvei bang hong gawh kik ding ci mai ni, vungpi bang maw. Tu hun ciang a zong hih ci bang mah sangawng kine kik leuleu ding. In ah tu ciang a tua dan a mo lei dan mah a sa zong a khe thum mah hong puasak kik ding. Ko i ngeina maw, a hi zo ten in, a hi zo lo ten lah hih nawn lo. Hi ei ka ngeina uh khat maw. Tua mo lei dah lai dan mah a kihih kik phial ci mai ni. Tu khat ko ngeina, nong theihsak na dih uh maw. Kua matek, nong pai thei uh nuam ung in ah, hong kuanten zong vok golpi khat hong pua in ah, tu zong inntek lam pan zong, naute zong lah lawm le gual hau ahih ciang cin ah, ganno khat mah go in ah tu hong pai teng in ah nong nekpih dih uh leh, tuni in ah ko bangkua sungah ko guak ding zo lo in ah, ka kim ka pam un pan in ah meltheih u le nau teng in hong huh in ah, tuni ah hong huh teng, i mopawi tawh kisai hong hung teng ci mai ni maw. Ko bel hung la ci huh la ci maw, panpih suak ve maw. Tu teng sungah, khang a ka tupa pau ci mai ni, beh lai hi. Pum Thang Khan Pum te na antang ip khat tawh hong hung hi. Tu ciang ka veng uh, Sia Hang Cin Pau, Siamah Sen Zin ten maw, ka thusa uh lah hi in ah, antang ip khat tawh hong hung hi. Tua ciangin ah Do Pian Mangte pangsak maw, tuate in ah niangtui, tua mozu ahi lo maw, niangtui dang a bei teng khempeuh hong si hi. Tua ciangin ah ka tupa Pau, Pau Cin Khua te innkuan in ah bawngnawi kat khat. Tua ciangin ah ka tute uh, Cin Gin Ning te a pasal Khup Gin Mang in Kawlpi a om ten maw, 50,000 tawh. Tua ciangin ah Luhuai, tua ciang a ka sungpi pau maw, ka pu Thang Pu, Tual Sawm Thang te in ah kawng sagih maw. Tua ciang aksa tawi 10, sorry. Tua ciang Nu Huai in zong 30,000 mai ta maw. Ai na le. Ka ya ka pa Kam Zin maw, Nu Huai in zong 30,000 hi. Tua teng tawh hong kihung hi cih nong theihpih ding maw. Hong kihung ngeingai ciang kicing gawp vak in ah, tampi tak hong neksak un ci ni. In ah ko lam pan in ah hih ko kisai in ah, a van a nate bel den ciang tun pek pah dih kei, den ciangin ah, ko ngeina khat a maw, den a kong gen mah bangin sa pen a khe thum hong puasak nung in ah, tua ciang a zung kai, a zung zui kai kha, amah le tu pen ko bel sung sa bawl ci ung in maw, sung nihna suak ve. Sung nihna hi in ah, ko bel sung sa bawl ci in, hih sung sa bawl tawh kisai in ah sungpi om in sung sa bawl om ko bang ko pan munte a maw. In ah tu sung sa bawl in pen, beh sa bawl zong om nih om in ah, hih notdahna mun bang ah hih kosah dih pen hih sa bawl gel in, zong maw, a gan zong kai, tua ciangin ah, a sa em na dih keu kang khawng pua maw, tu pen sung sa bawlte le beh sa bawlte sep hi ei. In ah, tua ciangin ah zing khawng ciang Pasian in thupha hong pia a, vungpite, siampite nupa in sung le pute tukzu khol zo a nong om ua leh hih inntek bek hi lo ding, tu sung sa bawl zong kholhsak ding. A nih a maw, tu, ko ngeina dan hi ei. In ah tu pen, sung sa bawl ding in ah, Dalpu Zam Do Dal ci ung in ah, i theih ding hi ah, Pa Pum i a upa. Amah pen hih ka gen khuathak maw, amah a nuai a teng ei, Sakol lam mah hi ei maw. In ah, ama kiangah, amah zong na na khol leh ci kivaikhak khol ni, tukzu a kingen khol i ta. Tua teng dan hi va kei ko lam pan maw. Hih pen, puanbu tang hi va kei. In ah pat la hek nawn lo hi ciang maw. Puanbu hi va ken tua ciangin ah, hih bel mo, zu puak dih maw. Tu le zong mai a. Om, a taw a maw. In ah, tua ciang seng bel ko a nam hong kengsak lo. In ah hih pen numei in a phung a nam keng lo. Ahih ciangin nam hong puah kei. Tua ciang belpi maw. Tua ciangin ah hih bel sa seng sin hi va kei maw. Tua teng, kong mo ken dih uh. Ka suai khi suai bilbah khawng zong ka suaihna sung ua om mah hi ven ah, hon lap zo kei e. In ah, tuni in ah, tuni a, thusakte kiangah letphoih hong kipua teng zong na na pua gai leu te lo dia hawm ni cih kei le maw. Thusimna teng bel ko inntek a hi va kin ah, ko inntek lam panin ah, den ciangin ah, tanuten sa teng, hih khit ciangin ah, no, kuan lamte in zong ko hong khen nungin maw, tu ciangin ah hong en un la, ko le ko bang hi leh hong bel a kim a kim lo khawng a kingen teltal hi hong in ah. Dina i gen mah bangin ah kum zong pasal bel zong kum 40 kum 50 pha khang zong tangval thei veve lo ci mai ni. Numeite ciang 30 kim ciang pen kum zong kicing veve in ah, hon hilhsak tawm un cih dih ciang lah hi kei in no na kithuah thei ua le no a hampha. Ei kithuah theihna dandan maw, i kipattahna dandan in ah a hampha hi dih in ah, tu ciangin ah mailam ah zong suan le khak, tu le ta tawi in ah, khutmul khemul in ah Pasian ten siam hen la, mailam ah tekte ahi zongin ah a malamte a khuat zo tanu a suah nadih. Tu ciangin ah Sianpi zong khangluite in ah sung zawng mak in huh, mak zawng sung in huh a cih mah bangin ah sung le pu zong hong en zo, hong kem zo a suah nadih ahi zongin ah ko inntek lam panin ah ka lunggulhna hi in ah, tuni in ah ko inntek lam panin ah man le mual kon nget dih uh om lo a, note i itna, note i kepna hong ngen hi ung cih tua teng hi inteh ko inntek lam pan. En kawmkawm in ah, a pute, inntek lam pan a pute in ah itna hong lahkhiatnate tungah nakpi takin ah i lungdam. Hi in ah i Zomite pen bangbang ahi zong tangtawn a kipan a Pasian i itna tawh a na nungta simsim khiante hi maw? Topa Jesu i hong tatkhiatna a manin tua hi lehang lei zawh ding hi lo napi in ah hong piak taktakte a mawhna. Tua mah banga ko a ding mo hoih mahmah pen a manin tua hi lehang kilei zo lo ding hi napi in ah itna tak tawh nong piak man un ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih tua pulak nuam hang in ah. In tun a ban zong tuni in ah a kuan lam panin ah thugenna a kisam bangin ah, hiah palian in ah nei to le maw, tua sam hi pah ni. A kisam bang hiam ci zong thei nawn kei mai veng a buai. Lungdam lua mahmah ve. In ah, ei deih pen a mi hi in ah, amau a kop a thuang piak thuah hi in ah, a vante khawng piak thuah lai in tua bek tham lo a, hih laitak a i manmualte dong ngen het lo a hong piak uh pen hamphatna pi hi ei guai. Hi in no zong itna tak mah tawh man le mual ngen het lo a nong piak uh ahih mah bangin ko zong, kei bang ka tu hi in ah, Sianpi pen ka tute sung uah, ko nau sunga ka tute sung uah, amah denai gen sa mah bangin ah zi nei masa pen, tua pen a kei a zi dingah thu sung thei lai, tamsi a om thei ka hih ciangin a nakpi takin lungdam. Hong cidam uh leh tusawn muak lo ding hi ing a ci. A cia tua zong a kilungdam mahmah hi. Tua teng hi in hih pen guai lungdam tak mai in ah ko zong hong sang kik mai nung mah tawh. Hong man nong la lo man un ah nuam mahmah ung. Em kha lo. Nuam mahmah ung hi. In no sung le ko sung lian kizopna pen hi zang in ah, kei bung khat zong a phawk nai lo, a thei nai lo, a dang a nam khin zong in maw. A buan li sung lian a ci leng bel, Pu Hal Langte sungah, ya lawm Kam Khua Lian, ya ka lawm hi na, ka kineu lawm pian uh hi. I zi, dim theih maw, dim theih zing. Tua pen lo, khua pan ang hi. Tua lo siah bang bel a khua in zong a dang thei lo mai in. Tua ciang a peh a ka ciang zong. Hei Pau Mangte zong ai mah ne. Oh. Khai Tong, Khai Tong zi zong. Khai Tong zi zong hi. Wai, ka theih lo tampi a mai maw kan. Khai Tong zi zong hi. Hong gen khol leu zong hi. Hong gen. Ei, i theih lohte zong a thei khai pai a tuate zong a thupina hi a guai. Tua kei le kei bang a kuate zong cia phawk mel lo ve. Thei mel lo hi. Tua bang dan i cianga na ngeina uh zong pen tu tunga ka theih ciangna hi pah. Hi na, hi thei hi le bel Zomi bup in a kibangin ngeina khat zang leng bel a nuam mahmah ding hi sam napi in. I cih banga Zogam pen kikawmna zong haksa, ahi cianga khuaveng ciktek nangawn i pau kibang lo. Beh khat nangawn khua khat tua khat tua min om leng i zat dan kibang lo. Tua teng gawm khawm ni ci leng zong baih nawn tuan lo ahi cianga, ko bang, ko hi Pu Kawngte sung a maw, Pu Kawngte sung pan ko pen Pu Hau Khai, Bawng teng i khat ia pen Pu Teng a bang. In, kikum kum tu nung buan li kum 125 cin zuzi ka bawl tung tang bang buan a, pi taka kikum a kibang thei ding a. A tawpna ciang hi thei mahmah lo le haksa mahmah. Ahi cianga bang bang hi leh mi kiangah i pai leh amau ngeina dong ding, amau ngeina banga tang. Ei kiangah hong pai a om leh ei ngeina zui ding. En zong mi ngeina pen ei inn sung a zang lo ding. Mi zong amau ngeina pen ei inn sung teng lo ding, ei inn sung tektek a tua bang hi diamdiam peuh leng lem le lim zei cin a. Tua tawh kizui in a tamzaw om khang in te ko om sun tengah ka na gen a, ko pen a Teizang tat maw, i pu le pa ngeina Teizang tat hi ung ci. Gen ing in a. Tua laitakah man le mual tawh kisai bang pen ko pen ngak pek mai zong a tam man mahmah te hi mai ung. Sialpi a kingen setset. Tua pen a tawm pen a neu pen ahi ve. Tua kica sialpi nu ta. Tua ciang sialpi le zabo cin a thuma na khen in a kiliansak zaw deuh ci ni. A lup zo, a go zo, a tong zo, a hang zo te bang sialpi le zabo, a ki pen zabo tang tham tang ding. A no pen maw. Hi. Tua cianga man bia ka tua. Tua lo man kang cin a gatang sunga pau khat nei mawk kai lo a. Tua pen angkhen cin a, a pianna a nu a kipia ngiat zong maw. A yang tua bel na a diakin nautum, nu sungah nautum pen te a kimo khak ciang. Pen angkhen tua pen amau deih a ngen ngiat thei hi. Puan bu lawng khiat cih mah, puan dum lawng khiat cih mah, lawng khiat cih ciang bel a thak sitset. A siam bu pana a kikhia cil cihna hi a, mawk in a. Puan dum lawng khiat, puan bu lawng khiat kong nute na. Thuan maw, tua ciang zong kipia, kipia pah lian. Tua khit tak cianga puman ci mawk in a. Tua hi puman pen a ngawng pua ding a pute numei inn sung pan a paikhiat takteh amah tawh kipelh ta in a, numei pen a paikhiatna inn ah a ngawng tung ahi ve maw. Tua hi cianga hia a pute tungah numei ngawng tatna tua zong na na nei. Tua khit tak cianga sanggam sum ci na tampi ci bang maw. Tua pen sanggam teng a hawmsak hi mai in a, a yang bang kawpi pa kipia maw. Tua bang pen pek guk tak ahi ve, pek guk ci ni na, leng ciang a pek guk teng gen lai pang ni maw. Tua khit tak cianga tua thu kong hon nading ngiat a numei thaman ci na, thu kong hon nading ngiat a pen pek li na na zang. Hih pek li pen koi ci a hiam cih leh zu thawl tawh, den ai ci bah khang lui mopi a maw, zu thawl tawh a ciahsak, a ciah nadinga a ngetna pen a ciah theih leh pek nih nusiat maw tua lai a. Tua ciah man a kigen kik tak cianga, ci ni manpi a kigen ni hun cianga tua a cian pek nih thu kong hong kik in a thu pan. Cih banga na na nei. Tua cianga zangdawh siampute maw a kipia. Cih khawng tua cianga min man ina a min tak maw. Hi in ko tu nong, tuni dong bang pen min man tawh, pu man tawh, i sanggam thum sum tawh. Tua ciang na tua thaman mate, numei thaman numei luangdawh, pianna pek li. Hih teng bang bel pongman taka a na zang lai hi. Tua ciang lam khat pan pek khat cih laklak ka kisai ina. Vok gual khat kici ina pek khat pen tua lai ama gual khat na ci gual khat pen tuk thum Zovokte thamah tuk thum ciangte a na sim uh hi na. Tuk thum hi na. Numei thaman zin in, numei thaman luang dawhna gual li. Tua ciangin tampi sanggam sum, a kopa pen gual guk. Puman gual khat, minman gual khat. Tua ciang zangdawh zong pek khat mah ci, ahi na, pek khat ci, tua zong gual khat. Tua ciang manpi pa lo tua teng betbet pen. Tu laitak kal ah pau zin tua. Tuk thum vok, tuk thum vive gual khat cihna ka tuk thum khat. Gual gukte tuk thum vok. Tua khit ciang manpi. Manpi pen sialpi nuta sialpi khat. Ai kei le sialpi le zabo i teng thum. Tong pai ina, a hun hong pai tawh tawh teh, bang hun ai tam keng a hun lian bel thei keng. Khat pana sialpi khat in 200 a mat laitak a, a sum a na siangtan 200. Sialpi nuta le 250. A tangpi a kilang pian bel sialpi nuta tang pian zaw ni maw. 250. Sialpi le zabo le 300 tua na na ciangtan lian. Tua pen tuni dong a tua mah a za. 250 mah ci tengteng mai. Tua cianga tua pek khat zong pen a pek khat mah zang ina, gual khat ci tua thu gen a nei ina. Kala pau zia tuat lo pi pu pa ngei na a mang het lo ding a. Tua banga ko zong ana ke teng tan ke a kinei. Ni na kibang lo. Pi khat hong om maw, tua ciang tuate khempeuh, kua zong theihpih pong leu cin. Tua ciang, ko zong nong inn sung zang sam lo ding mate, tua ciang tu no a tung ko thei. Ina inn sung tek a i zat dan zong kithei tek lai, nidang ciang i zopna dang khawng om le nuam mahmah pan tua ding e. Ko hon tohna i that nawn lo a cin in. Mankang cin tua i manpi ahi lo te mate. Manpi nek lo hang hi mankang teng pen kilamtang. Bang hang hiam cih leh puman zong a pianna pu, pate a kipia lian. Inn sung a tham lo maw. Tua ciangin minman zong a min phuak nu a min tamh nu mah a kipia hi. Tua banah bangkua pa a ding tua gual guk i cih teh inn sungah tham hi lo maw, kai ciang a ngah diam ci ciat ahih ciangin manpi bel a kine zong tun ciang om nawn khol kei in. A yang tuate peuhmah pen a pel lo a, hih ang khen ci numan a ci a tu lai khang lui, khang thak in a tuate pawl pen manpi a ne lo a zang tengteng e. A na zat hi. Tuate mual khup bel a zang om kha phial zong zong tu khangah kitam ngiat nawn kei mai nge mate. Zangdawh zong pen, siampu nei nawn lo te cin zang nawn mel kei ung ina kizang lo. Ya. A tu taktak a bel siampute piak pen ko lo, pastorte pe leng a kilawm pian an taktak. In, dan teng tong pai hi na. Tua hi cianga tunin zong ko ngeina teng kong genna sungah tua, gatang sungah ko ka hel mate. Sanggam sung si bang ko pa a, tua ciang puman, minman, tua ciang ina nu, ang khen ka cin mate. Numan cite pawl maw. Tua deuh teng pen tawm ci khat. A dangte tawh kibang lo deuh khat. Nu a hian taka. Kisa song ai maw tuate. Nu gatang song a pa lo. Song a pa lo ina. A dangte tawh a kibang lo. Sa deuh ina ko zat na kong lah na un maw. Masa pen pen ina. Pianna nu, Nu Dim Lun Cing a ding ina. Nu letsong ding hi maw, hi a ko pen pen ding hi a ma pen. Man kizai ding maw, hong pai sak tek tek. Pen ho guai. Aw ciang ina, kizomsak leh ni ina, a thu a bel. Ko zong paman si bang bel nei kei ma. A bel a kipia ngei ko lo. A yang tua pen. Ka tang sung hi lo maw, lungdam kohna taktak ina, i u, sini a in te pa, Pa Pau Do Kap. Tua ciang ina, Thal Lopi pa, Pa Zam Do Pau. Amen le. Tua ciang ina, Pu maw, Pu Tual Sawm Thang. ciangin ah Pu Lang Kho Pau. Tua ciangin ah a min ngaih mahmah Tapnu, Kum Khua Dim. A papi Pa Zam Do Pau. Tua ciangin ah Pu Vial Za Do. A zom ah Pu Vung Dai. Hiang ei Pa Do Khan Mung. Tang Dai Suan Kim. Tua ciang Tang Pau Sian. Pau Sian. Pa Lang Sian Kam. Pa Hang Khen Thang. Pa Thang Sian Muang. Lungdam ei, pawl khat a nei ta ngei. Numei lam pai ta ni maw. Pi lam pan hi na. Pi. Niang Za Man, Nipi. Ni Neu, Uk Kol Niang. Suan Sian Cing. Man Deih Huai. Nu Nian Lam Vung. Zuan Nem. Nu Nem Ngaih Lian. Nu Cing Law Nuam. Ing ciang vai lianpi khat nei lai hangin, hih laitaka Tehlam pu teng mate tuni na, hih pan hong sam hi ung e guai. Theihsa bel tua min hong kipia ken cin maw. Hih laitaka tuni a, hih laitaka om khempeuh nong kihel kim ding uh. Tua hong sam ngei. Hong pai ding a, no a ding teng tawh an kihuan ding teng hong pai keu le man deu keu ko ko le. Huai ham sawnsawn hong ci tau na. A mi hong pia, van tampi hong pia lai tun, thupha ngen lai lai hong ina. An hong piaksak lai ding uh. Le lungdam ei. Sam om nawn ken hiah. I vekpi a min ta lo ai ciang a. Theihsa e, ding ciang a ding maw. Pian ta lo ai ciang kia lo ve din hi tengah. Hi pan a tang ko. Zing ciang hi tengah pai khempeuh na min uh hiah at leng ta lo ai ciang maw. Tua ai ciang a. I vekpi na zing ciang CMBC ah sun 11, mo kilet thanna, nitak nai 3, Zoheisa Khamtawngte kiangah, nitak a na lim khia lo mahmah. Tua hi pan a kisam hi pah hang ei maw. A mu khempeuh nong pai kei uh leh, a pai lote tu 20 ta liau ding ci pate. Tuni mopina i muh thak, i theih thak, thu hoih, thu manpha tampi tak kawmkal ah kei ai tua mah hoih ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, mo seng hi in a nam pha lo. Tua pen a deihna in ah manawhte lamah phung le nam keng lo ding. cihna hi in ah thupi sa mahmah. Tua ka muh teh ka lungsim ah Evan Thang Cin Thawn hi thugen khat hong suak dihdih e. Na mo in bang keng ahi a ci le minthanna gualzawhna vangliatna. Tuate pa het lo ding maw ka het tua maw. Zawze. Tuate pa het lo ding ahih manin ah nakpi takin lungdam. Ute tungah zong nakpi takin lungdam. Lungdam cih sim lo a dang i kipiak theih ding om lo ahih manin ah nakpi takin lungdam ung cih tua pulak nuam hang in ah mote innsung lam hong zuan ve ua leh Kawlpi ah hiah Pa Thang Zing Suan, ka Pa Thangte i tanu Kimnu, Muannu, Muannu, mo a khak lai ua. Amah hong kuan lamte pen Tungzang mi hi in ah Suang hoih pan. Tua a tawpna amau i hong kalh khat pen a thupi mahmah khat, a thungetsak bek hi lo in ah mopute in ah monu kiangah kamvai khak ngiatna maw, na manawh na tun ciangin thupha tawh pai in bangin ci amau i siam dandan a maw, thupha paihna. Tua pen tua khit zawh zong tam muh nawn khol keng in ah tua pen lunggulh peuhmah ahih manin ah pute lam panin ah thungetna khit teh ahi zong maw, thungetna ma ahi zongin ah vaikhakna mate, tua nong neihsak kawm nading uh cih tua. Ka he, hong ci pheiphei kei aw a ci na. Hong ci pheiphei hi mai nu ngei. Nakpi takin lungdam ei le. Dena, hih ka tanu uh, ka nau uh maw, Vungpi, ama khuat in ah, a mai lamah, maiphang ah tanu ahih nading, amau suan le khak, tu le ta tawi in ah, khutmul khemul in ah, i biak Pasian in siam hen la, nung le ma a puah zo, a zun zo nupa a suah nading i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Pasian te panin ah ka nangma hehpihnate hang, nangma mo ka thei dingin thupha nong piak manin, nangmah in na tanu a tungtun ama khua hi ngiat in ah, tekte a dingin ah mo nuntak khuasakna, mukpau kampauna, gamtat hehna ah mi tawh a nuntak thei, na tanu a suah theih nading a dingin ah pasal muanhuai suak in ah, Topa, a zite a kem zo, a don zo, a nu a pate, Topa Pasian, tuni October kha 14 ni-in Topa in a inntek bangkua sungah hong ka geelnate uh ka kipat Topa, nangman kipatna kipan tuhun ciang dong nang makaih nang gualzawhpih lungdam hong ko. Tungah a kihel mimal khat ciat zong cidamna, ludamna na piak manin zong nuam hi ung. Hun hoih hun phate na piak manin zong nuam hi ung. Topa, inntek bangkua sungah Topa ka it pen uh hi. Vungpi, Topa pasal a dingin ah, sianpi a dingin ah kipiak khakna hunte ah Topa nangman thupha nomsak inla, amau gel nupa Topa nih hi loin khat a cih mah bangin Topa nangmah tawh thum, nangmah tawh pum khat ci-in mailam innkuan ding a vaihawmna a geelnate uh ah Topa nangman na Kha Siangtho tawh nang makaih dingin ngen ung. Topa ka hihna ka hawmnate khempeuh zong ci le sa deihna hi loin Topa nangma Kha Siangtho deihna banga kiten kipinate nong hihsak hi. A thakin kan ngen kik phapha ung. Amau gel thu zong Topa nangmah in a nu gil sunga a om lai ua kipan na theihsa ahih mah bangin Topa mailam hunah zong nupa kikhantulin a om nading uh Topa tu hun laitakin a nasepnate uh zong kibanga a omna pawlpi uhte uh zong kibanga a omnate nangma thupha hi Topa. Pa suan le khak tawi-in khutmul khemul nei-a Topa a om nading nupate tungah thupha nong piak ding ngen ung. Topa Pasian, mailam hunah zong Topa nangma gam a zaisak semsemte, nangma pawlpi a thahatsak semsemte, amaute nupa tungah a pian theih nading thupha nong piak ding zong ngen ung. Topa Pasian, ki-it semsemna, kingaih semsemnate a pian nading zong Topa nangmah in thupha nong piak ding ngen ung. Topa tu-in zong ka hun uh a hial bawl ding hi ta ung Topa. Ka hun neih lai khempeuh ah nangmah in nangma deihna banga nong makaih ding utin kote nuntakna ahi zong hi in, ka kha nuntakna, ka pumpi nuntakna uh te nangma khut sungah apin muandang suandang nei lo na Tapa ka Topa Jesu Khazih min suang hi Topa kan ngen Topa Pasian. Amen. Nuam ei, nuam ei, nuam ei, nuam lo, nuam ei. Lo la oi khat ya le sak le. Nuam ei, nuam ei. Ei tun video hong zaih ning ei tawm cik. Mosa puak ding a kibawlbawl hi ei. Hi a mong khat, hi mong khat hi lo. Hi teng mai dia. Mo ken di sa. Ya, a khe thum, a phei khat, a liang nih maw. Tu ciangin ah a pang khat, tu ciang a ik tawn, tu ciangin ah a lu phel lang maw, tu ciang a ngoi kawn khat, tu ciangin ah a sinbak khat, a gilpi a lang maw. Hi teng mo ken dia sa a kikhen hi. Pen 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 sakuang dung tung phot un a ci veu na puak na puak le tung le sei. Tanute mo khak theihna, mo pi theihna ci bangin a hun un in ah hong zangsak in ah tu in ah tanu pen vungpi mo kha thei. Nungsa nena dong kiciam ina kan nang bel zong kong pian ve tawh kici bel nang bel in tam dawn het kei ve. Hi san sia. Pasian thupha hi mate hi bang nga thei na. Numei mo khakna a zong pawlpi a sam lo zong om tete zong kimawhsak tuan lo. A sam zong om ci ni maw. A samte la kilungdam, a sam lote zong la amah i ngeina i thugenna zong hun khat om mawk ahih cianga tu tawh. Ciangin tekin a thu tampi a ngaihsutna le pawlpi a itna tawh hinteh tuni nang sam veve ahih manin a lungdam hi. I hun paizia dih tawm kha tong gen ngei le Lai Siangtho simna kong deih khitte hun amna siamah dih min hong neihsak hen la, tua khitte i tutsa in la, 131, 131 i tutsa in sa in ah, tua ciang a kigen i phot ni. Lai Siangtho hong sim ning. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh na sep thaman na ne dinga na lungdamin na ma bang ding hi. Nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang dinga, na sabuai kima a tu na tate olive no dawng hilelh tawh kibang ding hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Na tute a mu dingin hong siam ta hen. Israel tungah nopna om ta hen. Hun amna siamah ding ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna nei a kote nuntakna hong cing hong kem, ka nuntak zia ding uh lam hong lak hong makaih tawntung Pa Pasian. Tuni upa U Kap Pute innsung panin tanu U Pen Vungpi mo khak theihna, sianpi a dingin mo man genna, Zo ngeina tawh sep le bawl ding om khempeuh nong zawhpih khit ciangin, hun le vai ngaihsutna na khempeuh na khut sungah apin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Itna siangtho, itna kicing, vantung nuamna hong tuaksung. Nong hehpihna tungbukna in kong sung hong lam itna buk. Lungkim om ning, lungsim sungah itna nangmah kha guan in. Tawldamna hong luahsak in. Numei panmun lente, papite, Sunday School pawlpi sung panmun nei teng na hi uh zong leh, veng le paam, khua le tui, a kuamah peuh tungah inntek tangin ah lungdam an ko nuam ung. Ko guak hi thei lo, no teng mah in tha nong piak uh a, nong lop uh ciangin ah ko mipi a tangtuam hi ung cih tu hong gen nuam ung. Ama i ngaihsutna, a muk a kam, kam a kamtat luhekna khempeuh a tekte ding ah, thupha a suah nading in ah thu ngetsak un. Tua ciang ka mapa uh, Sianpi zong thupha hong piaksak un. Amau a sepna uh a zum a kibang hi in ah, lawmten tu tung zong a sakha a sangte pia ni peuh ci ven. Vok kolpi khat mah hong pua in ah, nek thei dawn thei di antak tuibuk ci kum bawm nawn a cingin hong pua a, tuni in ah hong pai a kuamah khempeuh in ah hihte no i deihzah ciat nong neksak nading uh tu zawn nuam ing. Tuni a hong pai khempeuh siate upate na hi uh zongin ah, ka tanute un zong a lim pen ding mah a huan hi, a siangtho pen mah dia zong a na huan hi in ah, no i ngapzah tek nong na neksak un cih tu gen nuam ung in ah. Topa Jesu, Topa Jesu, kong thungetna hong za in. Topa Jesu, Topa Jesu, kong thungetna hong za in. Lo in tuni mah zong lungdamna vungpi mo kha thei dingin ah hun pha nong piak manin ka lungdam hi. Vungpi a manawh khempeuh a ding thupha hong hisak in. Sianpi mah zong a sunglamte a dingin ah thupha hong hisak in. Ruth nuntakna hi leng ka zaksa uh hi, ka telsa uh hi. Ahi zong tuate mah zong vungpite sianpite nupa in ah hong zang in ah hong nuntakpih in tua tungtawnin mi tampi tak a ding thupha ahi dingin zong nong ompih ding, nong kalsuanpih ding, nong makaih ding Jesu min suangin kong ngen uh hi, ka Pa Pasian. Amen. Le tun siapan, sia thawn in ah, te pa di le pe di na ama kigin tantan Pasian kammal tungtawn in ah, an thotna hun amah sam hang hi le. Masa pen in ah, geelna om bangin ah, hun nuam, hun kilawm sungah hong tonpih biak Pasian in ah minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Amen. Tu hun nuntakna sungah hih bang pawite, lungdamnate i ngah tawm mahmah a, tuni lungdam takin ah mo khat ei om takteh i lungdam mahmah a, i lungdamna i lahna in ah i suahtak loh zong sawt mahmah mawk in, i ot loh zong sawt mahmah in ah, Halleluiah, khat vei ci khawng ngeingai mahmah ni ning uai. Tuni pen lungdamna ni sawt ka tang ci ni ni. I nuntakna kim i kiangah khuadakdak, khuadakdak ni tum zezeng ning, tuni lungdamna i mawk in ah, khat nih thum ci Halleluiah khat vei ci photphot ding ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei. Tua in lungsim tam lam kha kha pa hi maw. Khuadakdak in Pasian zong a bang ci mawk hiam, i omdante ci nung a hun om aite. Tuni taktak ciangin ah Pasian thupha hong pia in ah suahtakna le pumkhat suahna cihte sungah manpha zat theihna i lungdamna pulak masa hi hang ei. Lungdam a ngei Pasian kammal Jeremiah lian 29:6-na. Jeremiah lian 29:6-na. Zipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pung zaw un. I simkhiat a nungta Pasian kammal i tana ding na Topan thupha hong hisak ta hen. Amen. Nupa ahih manin ei gel kithutuahna ciang bel nuam mahmah a hiang na zuih lai ding uh tampi tak om lai maw tuna. Gentehna na da siapa thu in amah bangin amau gel kingaih bek hi lo in ah, teknu tekpa sanggam nong nei ding a, tuate dong a nu a pa mah a suakta ding hi. Cih pen i thungetna le i zia na na hi mawk hi. Tua mah bangin sianpi zong a sunglamte lama dinga hong om siam mahmah kul man ahi. Kamsiam khawng kisinsin kul mawk ahi. Mut lo pipi a nu khawng pa khawng a kici hi. A taktakin kei bang siang ngen mahmah leng I zite kingai hi. I pasal kingai hi lel hi. Tua pa nu khawng a kimang mat kha hi nai lo hi. A sanggam khawng a kimang mat kha hi lo hi. Ai a hun tung ai man tuate zong tua zah ma na i te nong kisin pah zek ni le. Kei nang nai le kha. Nong ci mawk uh leh, hi i bom tang tam lei kha mawk na lam a tawh hi kici. Thil man mahmah kun na na hi mawk nupa. Nupa kikal ah citak ni. Teek le mote tawh kizopna ah Topa tawh tonkhawm in ah thungen khawm ni. Zang thuma kihual khau kibuatsak zo lo hi. Jesu Khrih tawh kinam khawm a nupa thak innkuante ahi dingin ah i genna tungtawnin Topa'n i tana ding thupha hong sak ta hen. Amen. Hehpihna thupha ding ngahsak hong sangsak in. Tuni in hih inntek bangkua ah, aw Pa Pasian, Vungpi le Sianpite mopawi ah, aw hunte nuamtakin Topa kipatna laisang a tawpna dongin nuamtakin hunte in lungdamin na hehpihna Nangmah kiangah thu ngen ung. Tuni ka hunte uh nuamtak hong zawhpih Pasian nangmah na hih mah bangin mailam ciangin zong nangmah thuphate, thupha khat khit nungah thuphate a sim toto na tate nong suaksak lai nading utin Topa Jesu Khazih a min suangin lungdam ko-in hih thute ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Inn le lo suang zo dingin na siam inla, khuama Emmanuel paisak in. Zin le leng do siam innkuan suaksak inla, van dai ngo tawh na tuam den in. Tuni takin Sianpi le Vungpi kiteng dingin a mokhakna hun sungah a lungdampih a mi siangtho note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le nisim nuntakna lam hong lang makaih ding Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin hong kipin hong kho tawntung ta hen. Amen. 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 A nungta vanglian Topa Pasian, tuni-in ah a lungdamhuai mahmah Topa Pasian aw. Ciang inntek sung pan hong kiluikhia ding, an le meh tungah nangma thupha hong omsak inla, a ne a zang mimal kim a dingin sung tawh lai tawh kilem in ah nangmah tawh kizophatna nong suahsak nadingin nangma khut sungah Topa Pasian ki-apin thu ngen, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Eden huan pan Pasian deihna, Adam a lungkimsak dingin Evi a bawlsak a nungta Pasian in. bang et lom sang e. Hualin gi bang khen kei hen, zinin gi bang khen zo kei hen. Pawlpi khangnote le note man kilak khopna hi ei. Ka nong e, sian lai na lam in na ne bu. Hei, U Thang aw! U Din! Sak ken hi. Den in ta ko khat khong pia kha le hoi di ve ni ko. Tuni Thang Sian Nung mopina nuam takin zo in cidam takin a i nungtung ta ung e. Vaitung zu. Tuate bangin lungkim bek aw ciang maw. Tua a inn bang le. Aw ya, mo sa puak a hawm dia kithuaithuai ta hi ngei, tu laitak. Buai mahmah lai ngei. A kibal kibal. Sa hawm ding, sa pen pen a sem sem ta hi. Zapek. Zapek. Cin Khan Pau. Thumna Cin Khan Pau. Om mai ta maw. Tun hiah a lian pa. Alina. Alina. Udong. Udong te. Hiah a koi te te lo. Pakam. Pakam a bel a tu tiu tu le. A tu e. A lo lai. Oi, khat le tawi lang lo i pe. Lo nang na khut tawh lawng lim lim di. Hi pen hiah. Pen. Ka pai ding tua. Ya, ya, tu pau ya. Hi, a biak hi lo hi ding. Sang sia tiang ngei na len pai na pang te pan ta dai hi ding. Sa nga ding lo sa. Pusa hi, pusa. Oh, pusa maw. Kon sa ya, kon a san pen. Oh. Dang a bang a ya, pusa maw. Sanggam sa maw. Nang a gol sia bang sa ya sia ma dei. Zawlcin bawm bang lungtuang a bang le ciamna damtui dawn. Ciam pel lo puava bang khen kei ni. Ip ka ngaihna hong sang sawn a, tua ta in zong khen zo kei teh, tui bang gawmin vun deih tawi ni e. Ip ka ngaihna hong sang sawn a, tua ta in zong khen zo kei teh, tui bang hong ngah bang le